Na aya pitharo ko maana a giyangkanan a alim, na aya malang na matao. Ba piya antonaa i pisosonan na aya malang na katawan o taw na matao. Mayor, sa maoto na kena ba kaped ko manga ulama. Sii ko manga alim, alim na ped ko manga ulama na. Ped ka ko manga ulama. Pamaoto, na so manga alim, na di ka on ped. Sii ko aya mala a lagid na kalalangkap o katawi ron, o aya malang na penggeraran sa manga alim, na aya pipikir iran na penggeraran sa manga alim, na aya mala a lagid na miyakapasad. Ari, giyoto i katawi tano, aya khakowa tano na giyangkoto a basa a kalalayaman, aya mala a papantagan on. Na miyabingkang pman angkanan a pitharo ka. Aya maana a pmbtowan sa ulama na so miyakapasad. Adi, madakl a so manga da kakowa na manga ulama oto na kena ba pn miyakapasad. Aya maana a alim na collegiate. Collegiate. College level. Da pn miyakapangadi, ogaid na da pn makagraduate. Na so ulama na miyakapasad. Pwede maka-college level na bida-bida. Lagid aya, o, alim siya kini ko kandagang. Ha? Matao opama. Alim opama ko sakn na, di sakn na siya ko di pangolog sa manga politika, na siya ko pagalit sa manga kapapolitika. Ogaid na ki, laman ari. Ari, mayor sa masiyo, pkhakowa na giyangkoto a aya malang na kalalayaman ron a di on di kambasa. Aya dn a kasagaran a address o alim na matao sa antonaa pn ka, Wa, na siya na o di ron sumasabot. Maling ako aki. Amay ka na ki alim. Ulama. Ay, wa, adi pteman. Papita tano giyoto o Allahu Ta'ala. Di kataya, o, pagisengos ka si Roman. Sa maoto na sii ka maaped ko manga ulama. Na ona, teroang ako na. Sii, teroang a. Sii ka ma- A, giyanan dn. So, ko manga alim na di ka on ped. Owa. Kaoto. Sabap oto. Kagiya aya di tano ron di kambasa na go kon alim na miyakapasad. Di skaniyan mambo makapasad. Owa, miyakapasad. Na ikhakowa tano na giyangkoto a kalalayaman a sabot. Sa maoto na miyakapasad ka da medalya, da certificate iyan. Na adn mambo a manga ulama tano ko miyangaona. Ari. Aya maana na da makapangadi. Sa aya maana na da manga Arab. Na manga ulama oto. O. Kaoto, ulama, o. Manga ulama. O. Si Chingi niyan. Okay, na kna ba ka imam? Ha? Pd ka ko imam, o kna? Na giya sa maoto. Na paganay ron na so miyapnto a imam ko manga masgit. Na so imam, na isa pn a di ko tero na giyangkoto a manga Abdul Bait na imam. Owa. O. Owa. Na aya maana na lag, na sktano, na giyangkai pagimam sa masgit, na go kon pagimam na imam. Oto. Skami pn na kna ba kabtowi sa imam. Ka manga mokari. O mala ulama. Di skaniyan pd ko imam mambo. Di skaniyan pd ko alim. Ogaid na sii ko ulama, ko manga ulama na pd on. O. Pamaoto na sii ka pd ko manga ulama, o. Manga ulama. Miyakapira polo ragon a aya maana a kapagosay ko agama. Tanto kano ron sa isa bo a aya maana a kiyaribatan rakn ka di pn. Aya pkhababayaan rakn a makabatr rakn na giyangkai a manga alim. Okay. Anda i kapagosay ako ron a siyabot iran. Ami pman ka giyangkai a manga galbot. Mba na ba piya kapagosay ta ko bnar. Na salakaw a pambangkiringan iyan on. Ka di niyan prot. Na ba kami di makapono. Na katii aki so kiyararibatan rka. Wana nga dn a pipiya. Pd ka ko ulama. Owa. Owa. Agiya pd ka ko ulama, na pd ka pn o di mangingimasada, na pasada nga kiya ginawa nga. Ha? Giyangkanan a taranan na kna ba kagiya miyapasad, na miyapd ka ko ulama, na aya maana na balangowan taman na aya pirkrkaban o kapanginataw ngka na aya maana na makaisaisa a matimbl a miyapasad. Datar a giyangkai a manga ulama, sa aya maana na motila na giyangkai a manga ulama. Na di siran pagayonayon. Ka aya maana na sabap sa politika. Na sii sa maoto, na aya maana na palaya naraka. Agiya tig iran a aya maana na kowan, no, kna ba giyoto i tito a pakaantapan. Taman oto na. O, kowa ka sa balas. O, na aya maana na mapiya giyangkoto a aya maana a kapakangginawai niyo. O, ka giyangkaya kapaginetaw tano aki mayor sa masiyo. Na aya bo a tito a pagilayan on. Na sii sa alongan a maori na pngokom tano. Na roo, aya maana na khakokom sa manga manosiya. O, di ka kowa sa balas ka, beda sa kowa ka. Na di on pakipasad. Samanoto na aya pitharo ka mambo a mala ka ulama. Oway. Oway. Samanoto na miyapd ka sa giyangkoto a warasatul anbiya. Warasatul. Al ulama warasatul anbiya. Basta kiyaditero ko agama. Basta kiyaditero ko agama. Warasatul anbiya. Ari, a kna ba bingkang. Ari, kna ba bingkang. Ka ontol a akida a mala i sabot, mala i knal ko agama, na tharoa ngka aya mala na maapd ko. Warasatul. Na pitharo na ulama na pkismbag iyan sa langon. Kna ba aya bo a pitharo na ulama, na mala na miyakapangadi sa Saudi Arabia. Pkismbag, pkismbag. Oway. Pkismbag iyan. Giyanan i sabot iyan na ki. Giyanan mambo a pakaisa. Pitharo na kari aya mala na kna lman. Da dn a matoon iyo. Aya mala lagid a datar akn a sakn i di mangoraw. Antonaa i pakaisa iyo? Tabiya sa giyangkai a manga alim. Bangon ako a lalayon a aya mala a maisa ka tig iyan a, ana, nasa, pili ako ngka, ana songowan akn. Ana question akn san. Bataman rka. Da nga pangoraw na ginawa nga. Ha? Anda? Da nga pangoraw na ginawa nga o ginawa nga. Ha? Best friend ka. Anda best friend ka? Doktor. Ata ini pangoraw ka. Na sige, doktor, mipangoraw ka on. Makaliliyo sa taktak. O ba ngka kingginawai na giyangkoto a taw, aya mala na mbarangbarang i salida. Aya mala lang na ba piya so bnar na bara, aya mala lang tangkap iyan on, na pmbinasaan iyan, kapagongkir niyan. Aya ngka ginawai na giyangkoto, aya mala, giyangka pn a kapangalang oto. Kapaginetaw a. Ito di mangala. Amay ka tito a layak ka na makipngginawai ngka. Na aya mala na kakmd ka. O di na sold ka sa giyangkoto a bitiyara. Na kagiya giyangkoto na anda di ka mapiya di tano di kambibitiyara, na miyakadansa, na miyagorigaw. Ptharoon ka aya mala na mapiya i paratiyaya. Iya, iya, iya. Good, good. Oh. Na, bismillah ka mada so ilarte. Ano ka, simuling ari mo? Piya imanto na piyaginisa ka man. Di ako di ploloba na manga alim aya. Ari, akaw to aya mala lagid na. Ano ko na batal rakan saya, di ta kataw na antonaa i mapipikir iyan. Na siyo nga, na kna da kmaw. Saya. Kapag ilayin taw, bebendar lagi angkoto aya mala lagid na. O ba na imbatal iyan rakan. Na di pn ko. Na pamakin'ga niyo. Kna ba ko aya mala na kala ilalag. O di na kapasang. Aya mataan. Na pkarayagn so sabot ko agama. Ka ibt ko Allahu Ta'ala ka miyasima akn sii. Na aya mala lagid na madakl na misesemboron, mitotongkil on a ribat. Ba piya kapagosay ngka on, na aya mala lagid na ba ngka lata ka taw aya. A di niyan paratiyayaan. Malo ang pakakinig. Owa. Ha. O ba na pakaisa ka niyan bandar. Aya mala lagid na pd ako mo sa kakinig iyan. Owa. Owa. A giyangkai a rk akn, ba piya ki di piyaratiyaya o taw a di rakn paratiyaya, importante na minisampay akn so pitharo a kiyasabot ako ko agama. A ba sa aya mala kapakaiso aya mala lagid na da kowan. Di aya mala lagid na somisab sa giyangkai a agama. Ka madakl a pakaiza ko agama. Na di ngka aya mala lagid na kasmbag. Owa. Ikadowa, na di ba taw sa aya mala lagid na di niyan kakowan. Aya mala lagid na di niyan kaosar a giyangkanan aya mala lagid na pakasinab sa babarkawat. Miyaspeechless a giya mayor aya sa Masi. Oway. Dito sa miya